Previously on The Walking Dead. I know who you are. I got another good one for you. Oh, shit. Forgot about that. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. And you keep an eye on that front door. You're our lookout. It's Doug. You got it. And I'm Carly. Okay, Carly, you'll shift in with Doug. You got it, boss. Tere, hea vaataja. Toots olen. Taustaks jooksva mängu nimi on The Walking Dead. Ja kahjuks ma seda ise küll mänginud ei ole, aga sellest hoolimata tahan selle mängu ühele teist ära anda. Mänguga toetab mind hea sõber, striimijälgija Margo Ema. Panen tema pildi ka kohe siia ekraanile. Siia või siia poole ma veel ei teagi, eks kohe näete. Ja kindlasti tunnete ära, olete ta ka varem kohanud, selline näeb siis välja Margo Ema päriselus. Ja mida siis teha, et see mäng endale saada? Selle mängu endale saamiseks olen välja mõtelnud sellise vimka, et olge käesoleva nädala laupäeval 23 november õhtul kell... mis hea kell aeg on, 23.00 laupäeva õhtul, vast ei ole liiga hilja, twitch.tv/toots kanalil, panen selle alla linki descriptionisse ka ja olge selle twitch.tv kanali jälgija ja sellest piisab. Üks kanali jälgija, kes koha peal olemas on ja elumärke annab, saab selle mängu endale ja täitsa tasuta kohe lausa. Kes muid tõudeid ei ole, kes tahab, võib jälgida YouTube'i kanalit, kes tahab, võib jälgida Toots Movies Facebook'i kanalit. Eks ta mõistlik ole, sest seal jookseb kogu see info tavaliselt läbi, kui veel midagi sellist tuleb ja ma olen üsna kindel, et midagi sellist veel tuleb. Aga see on suht vabatahtlik, nii et 23.00 23.11. ehk 23. novembril olge Twitch.tv Toots kanalil. Ja ühel teist on võimalik see mäng siis endale saada. Ongi kogu lugu. Tänan vaatamast ja ilusat päev. I don't know. You think Kenny's having any more luck than we are out here? I sure hope so.